Było pożegnanie w Chelsea, wakacje i chyba czas wracać na boisko. Oficjalnie. Sam Kerr ma nowy klub. Cześć, tu Weronika Morzejko, a to miejsce, w którym rozmawiamy tylko o kobiecej piłce. Chelsea powoli wyrasta na szkółkę dla amerykańskiego Gotham. Najpierw Ann-Katrin Berger, później Jess Carter, zimą Guro Reiten, no i teraz przyszedł czas na absolutną gwiazdę angielskich boisk, czyli Sam Kerr. Pod koniec zeszłego sezonu oficjalnie ogłoszono, że Australijka nie przedłuży kontraktu z The Blues. Bardzo szybko pojawiły się plotki łączące ją z klubami z USA i wszystko okazało się prawdą. Kerr dołącza do Gotham, z którym podpisała kontrakt do 2030 roku. Zawodniczka ma już za sobą grę w Stanach, gdzie spisywała się naprawdę dobrze, co zaowocowało przenosinami do Anglii. Końcówka jej kariery w Chelsea była naznaczona poważną kontuzją i bardzo długim powrotem na boisko, ale na szczęście zdążyła wrócić i w fantastyczny sposób pożegnać się z kibicami The Blues. Teraz czas na nowy rozdział. Jak myślicie, czy Sam Kerr będzie błyszczeć za oceanem jak za dawnych lat?